Oh,
1, 2. Test mic check, mic check. 1, 2.
Tanto le lotu maulalo pa ia tanto e kalesia e ua whamakotu le nei tai au se o tātou tutulai e a moni mai ni sāl tanto tinā espese mani e la pese se lausu espese mani mai tanto pese se lausu Tooā Maina Suluvave ai ora na mai o tamato o mo e pa Tooā Maina ele o tinā vai o pa vai e su ka tu o ora mo ele o tu foi ta si mo ava vai ta tu te ora ka tu te ora mo ele ya eu te molei, porém, eu te tato, o tamatara morei e tato. O vai me na mulher, não me vai que isso. O tu é tu mai ai, o sou igual. E na que pai eu ia mani que é outro, a tua mãe boa. Porém, não faz, porém a tua para ver. Ao o le pa ma le mo pa le oti o le ona o amiru o ri o e ma o me ne ona o me a tali o ma lunga o le loto o sitasi me na pa e le ma pa ia me ona pa te isi mai tātou i le arofo o le atua o lo ia ke viso Iesu lo tātou ni. Au le atua tu vale o tau loto. Ia o tau whātua tua i le atua. Ia whātua tua mai po i atia. E te le mea no whai le mauta o lo tamā. Amuia e whanoa noa. O ai wha mawhana ina i nā tō. Nau sunga le taitai o sauninga. E sunga te rea fua, ma se koile malu nei ta winga. Ia na ua taunu mai sa tatu tinā. Ia mo ona tu e sauninga. Mono whalo tere, whaafitai. Whaafitai. Ala e lalo le tātou potonga. Le avanoa nei tui nātu. Ia awa tau whangala au mo valvale alofa. Ia mo le tātou tinā nei. Ai le ia matalia sauninga le tātou tinā. Pese mani mai.
E moe whaatolo watu le ngango le tua lo fio le fale nei. Whaatolo watu pe ie i ainga ngalua. Io nei tu te telemo nei tu taulangi. O paola mangafa o e o sau sema i le wha moe moe. Toi sauninga lo tātou tinā nei. Whātulo atu foi, o mamanu foi, su mai foi au whai ngā runga tu tofi e le atua, a si o tātou nei. O ta mā pensione malolo, o sulu mawheoi o le tana le lei. A wapa ia mamanu foi, ina wao whanga poto le tātou nuu i ona i planga whaalupe. Manatu o pa ia lava lea. A whio ainga maro lii. La lua matua ma le tau whaasolo le iPhone tio tupu. Le nei tae au le toi pō mala e. Le wha moe moe wa lai o na tātou au whanga poto la luifo le malu tāpua. Toi sauninga o le tinā nei. Me le alanga tauma o no mea na tu whatasi o tātou loto e o mai.
Se o tātou tāpuai I le atua le nei tai au. Leli ie, te tui nā tunei nau au auna I alu ma le manuia pei o lau afio. A wā wailoa e o umata lau wha o la tanga. Se o tātou te talo mo le ngang pa ia. Wā o whanga poto lau wha nau I le neitai au fau leli ie. Ai wa e si la fia lava le mafua anga. E wi lava o lunga o loi mata maningi ma le loto wha vau. Tali tonu le avea ia mea. Maala e whatua iti ai le tangata. Ao le tatalo I le neitai ao le li ie. Mātou te tangi sia le mana le wanganga pa ia ina ia fio mai. To ia mapapa tisoina ma tau to luaina sili o na wha mawhana whana ina pea I mātou umane. Ina ia a mata le nei sauninga I la o fio, ia wha I wina I la o fio. Ia wha manuina le swafa mamano o la o fio. La mātou te tano ma le olenga lea ala tu ia Yesu. Amene. O lea tātou vivi I le tua I lona vi inga e ono sifunu ma le toru. Ono sifunu ma le toru le pese o lea tātou vivi I atua I amaea le pese lea. O le sunga le ta mā pensionia mālo lo I a vai moso apineru. O le a whafonga ina a tātou tānu sanga. Pese ono sifunu ma le toru lea tātou vivi I atua.
tātou whalatalata I luma o le atua ia tātou tālo sanga. Tātou ifo matatalo I le atua. Lo mātou tamae o le langi. O le tamao le whawawau ma le atua o le whilemu. Le o lo uina I o na ao le pule ao ao ma le mana o malama. O le pule foi lea na e whai ai le langi ma le lalolangi ma mea u malawa I le upu. Sana ona e whetalai le mea ia iai, ona iai lea, I lona tūlanga ua e whina ngalo iai. Muri ane, ona e whia leo le tangata I lo whatusa, o le pale alio au ngā ruenga ma mana. Sa e tuina fo le tangata, le matawha I o le matu pala pala tau ave, ia ola I loa oe, ia ola mafuta ia te oe, ma ia ola whātua tua ia te oe. Ar wha mai mau ala lunga le nā ala mātou uru whale mai. Te lai whai ki tō lo mau tanei ai uru whale I tutonu. Se whawhoi atu le vi inga, le whamanu ma le whawhetai, I lava. Ina whapea lau wala au pa ia I sio mātou tinā nei. Ai le te tau, o na ngalo ai le mātou matu pala pala tau ave, o le whawhoi atu o lo vi inga. Awa mātou te loa. O lau pule whaasoa lea. Mātou te ola I leo langa nei, ai e le temi ma le tuaso, e te whina ngalo ai mātou te toe foi atu I a te oe. Ona mātou atu le ala I le maliu ma le oti, pei foi, ona malanga tuai sio mātou tina nei. Whawhetai tere le tamā, whawhetai le mātou māwhtanga ua maua. E mamao manatu malangona, mātou te maua se awa nua whapenei, e wheiroa I e male nei tū. Tangata whaatua tua ma tangata teletonu, ai maise o au na ngā lulue le whaife au, whawhea ngainga ma le wharetua, whawhetei tele la ua fio. Mata o poto no le whamoe moe wai sira fia. O oi ake riso na e saunoa, na e whetalai, amu ia e whanonoa, au ai whamawhana whanaina I lātou. Mātou te teletonu foi, o a mātou whanonoa, o a mātou maftianga,
o lo wanganga lava. E wha maa whanawhana, e wha la e au, ma wha maa losi a e mātou. Peita i te maa, mātou te langona le loto maulalo, mātou te langona le whawhetai, aua o teimi a o soifua le tinā nei. O ani ona mea sa whaali, ni winga sa whaali, maa mionga sana whaia, o le whe au lea, na sau maia mai a te oe. Ua toi foi, aua umona ta mai le polo ai, e le mea ao na mātou whai. Maise o le whanau e peo na mātou poto nei. O le mātou te talo te maa. Maua lunga le mātou loto whawhetai, o no ke riso rona soifua na ofo, na maliwa ina ia mātou ola, tu mau pē ia te oe le vi inga e whavau lava. Mātou whātou ese un whamau lalo, o no meu o mātou se manga salai. Ia o e sira fia mea uma, a fio maia, anga le lei mai, lo mātou vai ma le le atoa toa o oe, mātou te mau ai le mawhanawhana, mātou te talo, ono le lei mawhatanga o poto mai, ia whaamanuia ia i la tau uma. Mai se o lau au auna, te tai whaife auro, te tai le sauninga, ia whaamanuia ia te ia ma le whaletua. Mātou te taro te maa, stemi o luma, tui na atu tina ma liu, lau au auna neilo na oli sanga tu mau, ala mātou te talo, a lofa mai. Tau tolo ino lo mātou vai, lango ino lo mātou le a toa, ia mātou nofo ma le loa, e whapea umalava le la sanga, ma leo langa e uia tuai tangata o la uma. Ia o la mātou te talo, ia li lingi mai lo manuia, lo wanga li le ia i mātou, ia hi ure nei aso ma le wha moi i lo vi inga. Tofo tangata malan te talo, le mpena mātou wha leo ina, ai mātou te ofo ina atu whatasi ma mātou tangata, ia whaia pēro whirangalo, ai tua mātou loto. O ia me ua mātou talo tuai, ala watu le nganga whamau nalo, ala le sua whapelo i skeriso, lo mātou ri, ma lo mātou whaola, o le na o mai a i mātou le talo. Lo mātou tamae o le langi. Pa i alo suafa. Yo o mai lo malo. Whai alo whirangaru le langi e pe ona whai le langi. Koi mai a te i mātou le a ngāngarina. Wangalanga mai a te i mātou. Foi te ina i mātou le whao soso. Ngā rea i mātou ai le langi. Ai o le malo ma le mana. Tō ma le vi ina e whawau lau. Amen. Le a tātou toi pipese i le atua le pese lua se lau tolu su maltasi. Lua se lau tolu su maltasi le pese o le a tātou pipese a mai le pese. Ia, o le a vanone o le a tunatu i pa ia i ainga ngalua. Ia a wafo i se mori mau. Le soifua al tātou tinā nei. Lua se lau tolu su maltasi le pese. Tātou pipese ai.
ia ma le whaaloalo ngā manone o tuina atu pa ia I ainga ia a wā fo I se molimau ia o se whaafonga fo I le nei e kālesia I le soifua o le tātou tina nei ia manuia le molimau Ole upe fai tua au. Ole au mati ele lau mea. O te auto foi. Hao se ati ati. Hao se tulu tulu I tau foi ole. Ole maota te ole upe fai ele. Anga I tupu. Ia male falfale la toa inga na malama I Samoa. Tulau le tai o le sauninga le nei tai au. Whātulau fo I le paia ma le mamalu a fia. I le toi sauninga o le mātou tina. O paia o le e kalesia I nei. Ia wale fio vai a inga. Manoli. Ina o matua ma le tui whasore ai. Ia mai se le ainga o mai ua tātou mafuta. Ia ona o le walau paia le tua. Ra au le talatala ina I tua se taimi se I tūla. Ia ona o leo se whamatalanga le ainga nei. Ia ua paia o le aso. Ia ma le tātou mafutanga. Ai talanoa ma huso ma tua whawhine me se voi o whanau ma whanau. Ia wani moli mau o le tina. Ia o lea lea mata moli mau. I le whetalainga ia maungata ta pasu. O le sa mafuta ma le tina I New Zealand. A umale mo le mau o le whetalainga ia maungata ta pasu. Ia ona sole ma le toa fine matua. Ia ngaia, ia o loo I Samoa nei. Ia ona whaasolo atu lea. Ia I whanau. Ia ma nisi foi o le amol nei asu. Ia lau tō wha, maungata. O te whaftai lawa nea manoa. Wa ma whai foi o na maua si o nei foi whata wa. Tu ina I fau se mon mau tu sai ma le mawhitanga ma le tina. O te iloa mo mau tinoa. E ia le upu masani ele atunu. Ele o tele ngaruenga. Ilo upu. Ile taimi o le mātou mawhitanga ma le tinane. Se itulo. O se tinā e alofa. O se tinā e whai whanau. O se tinā foi na te le whapalonga ina sana whanau. Ai ei lau mātau le tinane nei. E nofo le tinane nei usila. Pawaro le tinane nofo i usila. Ai whai mailanga kala ia kia. E whai a lau mga whale I Samoa. I lau e kālesia. E le ma whai o I maua ma tofiti a kono. Whai le walu ta mau le esi tofiti a kono. Ai whai mai le tala lo matuan nei. Le ai o le alava I a te au tofiti a kono. So se taimi lava e tau atu ai. E lo ngofia ti ale a whai le whai taulanga
le taulanga I tausanga malapa. Ia whape mai leo tala ia tia. Maunga. O lau kaulanga lea la mai lea sole me. O whaia. O ke le loko iki. O au ngei o ke le mamoka. Ia ai whai mai. E loku malapa e tau lea tua. Ia e whai le taulanga alo tina ia so uma. Tausanga uma. O te le tau ina atu. Sila fia le tatu e kalesia nei. O le loto malie. O le sene. O isi lava mea ale kalesia. Pau lava lea mea mana o iani nei lo matua. A sau foi lai nei. Pe malanga mai samu. O le tala lava lea. Pa ai sau tupe o te mana o sau le fai fe au. E fai se ala la fanga moa. E fia le kupe. E le fa pe mai le lo matua nei se fulu tala se lau tala ave le afi o le afi ale me tala ngoa ia le lo matua nei ona la ngona lea e lo unei loto o se tina tausi fenga o se tinga e fai fe au e ui ala ina no for tinga nei usila ya ai su e ale fa malama ma tilo mai le mea na fo ai le ainga I le kalesia I Falefa. O le mato maftanga ma le lo matua ne. Ina ua lata ai le vai aso. Ia wasa malanga mai le taimi o le. E aso lang tama. Ia sa whapea fo na mato toi fo ia tu ni usila. Sa ele por kalambia le lo matua ne sa whatatia. E malanga I Australia fo I mai Australia to fo I mai nei fai le ipu wala ngatama I le loto tamaiti ia e pangarea ia wole tutu sama fo fanga ma le finga ngalo le tu ne tu la o te fa fetai fa pito I lo to lua mala fa na ai le ngata uso matua fa fine wole mo se ba no I lu nei fa fetai tele mo le tau singo le tato tinā I le vai aso muli lava aso tofi ai aso falai le alu langa malanga. Sa matarta noa ia ma le lo matua. Sa au si ia te ia e peo se tangata to afa nau mai. Tulau. Sa matarta noa. E te fiaru samo. Ia, na le titilo mai a tia mo no le u. E vili lau fana. Mai e vili ia. O leo te marosi. O leo te marosi. Atu ua lelei. Fōringa o le tinā e la vā ta tali tinga o le tino. Mawhatianga e le mawhaino ia whaari atu le whanau. Mawhatianga o ia te ia. Lea la walu malanga. Ai tuua I mato o le whanau. Tau pati mai o alo ma whanau na tupunga mai le nei tina. La tau te mori manuia ngā luenga le lei, ma mea le lei sa whaia le tina mo I mātou uma. Lea ua manu I ai, whanau ia. A inga, paolo, ue whai mai, ai maisa le uso ma a inga o siau tina. Ma mori mai le whaftai tele lawa tina. Le aise mea lo o alu fia mo I tātou uma lawa. Tau singa o mea uma whawhitai tele mo le tōwanga lei. Tai le sunga tai mo le nea manoa. Tai. Ia o tau sa ili atu iai Ieova manu o mawhai o ia on maua o ia. Ia o tau wala au ia te ia manu o la samai o ia. Ave ia le neia manoa tā ua. Mawhai ai on o tula i atu. Whai se mun mau pupu maftanga maltina. E moli la whaftai tele sunga al whawhia ngainga tai. Moli neia manua tā ua. Whai se mun mau. Moli tina nei whai langilang. An fōlaunga.
Wo mawaile nei ya manoa. Ile macho mafutanga maltinā. Whawhelua ia tuai foi. Le swafa man maarola tatou wali o Yesu Keriso. Ile pa ia male malu lo afio mai. Le nei tu la. Mo tatou potu ai. O le tinā le nei, o tinā alofa. E osi a inga foi. E le manao. E ola whalolola ni whanau. O tinā e tau tua lotu. O tinā e whinau mo se lelei. O lanu whanau. Ia o ana ngā luenga le uma foi. Ua whai mo I mātou ma ua mātou. Manu ia ai ma mātou whanau. O le la mepa sa susulu i o mātou loto. A o le nei ua mautusia whafua se ili mātou mawhutanga. Tele la mani upu e fia mon mau wai le nei tūrāna mātou mawhutanga. A te manu I le taimi. Ia, o na swafa Yesu. Amen. Ia, whaftai na ua whawhonga I le moli maul tō whine. O ngaia, e moro leo matua. So la mga ia. Ia, ua maliu leo matua. Ia, o ngaia la leo ua whamatua le matua ainga. O le, lo tata mafuta I ma le uso la I titi le matua tinā. Paulo le uso lo soifua. O ma le temdei. O leo te wala watu I malanga wharoalo. So whalitua ia fatasi leota. Ia. Fio mai faisa o mul maupopo. Tai tasi minute le umi. A wharoalo tele. A umasa mai a mai lunga le whanau. Anga pongi talusanga. Le sui Australia. Ma le sui o Samoa. Talo falava. Avea nei taimi e mamoi atu ai le whaafetai tele. Le pa ia mal mamal. O a inga na lua. Ua whaatasi mai a mai sei foi. Sunga whaafea ngainga. Mo le toe aso. Ko le tinā ia Tooā Maina Suluvave. Po se uso fo ia tea. Le au te whaafetai atu ai po mea uma. Luto a lofangia. O le nei uso. Ai o le a o tamu whaisina tala pupu. Le tono le mato ainga. O mātou e tupunga mai lei oi. I muri whanua. I pai mata. I a moa nanu. Se ungongo leo. O alo ye whaasino I a mali atua e onu u. Lea iei mātou. Iei. I nei vai taimi. O te tono le mātou ainga. E to afitu mātou. Tolu teine. Ai whātama. Ua malili umatama e toa tolu. Toa lua teine. Pa. Ta uai male uso nei. Ia ai toe ai o au. O te toe o whanau male.
tuangan la titi i oi Australia. Lea o te whawhetai ai i tō alolofa ma tuanga lei i leo so nei i lona tō e aso. E momoli e tō ele whawhetai a o tō umalava mea o tō foia ia a walo na aso muli muli. Tō mātou oli whaola. Ia nā sa utalala i titilea o te le mana o fo i wha umsa o tau talanga nai. A tele fo i tua ia wal. Wale e ai fo i se. Maari o se wha amatalanga. Ai a wha angata mai ai i sa o tau talanga. I le swafo Jesu Kiriso le mutali e whaola. Amen. Marose fua mai le ainga poto ia wa na poni o lo usole ta sanga ia le sa fai ta matosi me la velo matua pe se ia pa ia le asuna ia tu wa ile mato maftanga masia uso o mato maftanga ma matua e va pele ama wel elu matua ele ma vai na lu matua so me ai tu wa ma Emana aluma tu ave ma o pe at aluma tu foi alo tu alo fa ele sa wa ngale oke ke aluma ko ke le spungi ma ka fale ka se la spungi ava pe ava ku sang ma ka sami ele o ye sang spungi e manga o ava ku nga spungi ka se nga ale se me e o ke ngema ko fianki fo ia e bala au mai ka sanga pol ma usala titi o tina se fainga ki ele suma dia ia e fango me ba ku suka mo ke nya ma ko ai ngwe langa ti ai sa olu ma tuanga fain ma plan ma ke askadia ma mai sa mo e ba alu yo de lu ma tu ia o tu ma to ai nga se ma ala le mpinga keresma kala fai ai ma ke ala fa pe ya o ma ere ngala lo fa nga mo ma o ia whawhetai o te maitai e tō lua ia na tausi mai e le lomtua ia whatoa whanau mai le lalulang deis tu lau ia o le suia au se tālia whanau ia ona wha umale sui mai Samoa, sui Australia. Ona ole matua inga e te itia so o lalangi o nof soloi. Whamal mole ape mwhainau mai ia matua o Australia sei support aku tato muli mau. Ke wau kangia ele whai ka tato muli mau. Mātou umanei o whanau lo matua. Ia, kasalo e la kai kasi mako minguke. Family atu le sunga taitai. Ia, so faman malo tato ali faolo te fatalo fatuai ile pa ia malu o poto le nei i tula o le aso e mul mawina le te sauninga si o matou tinā i lunga nei funga ele ale ngata foi le fatalo fatu atu sunga fafenga i mola tau fatua. Ia, na fo ina mai le alii o ave seina le alii ia fa amanuina le suafa le alii. Ia ole a pailo sa mul maul matou maftanga ma si o matou tinā. Te loa
e le lava e le lanua upu. Whamtalai nai, wingo se watu tina. O ia se tina alofa. Ai le mana o se taui. Ia, o maua foi malouso. Sa tau si mai lava i maua. Au wola, mo fai a hinga. Whawhai lele pela o langa lau tina. He oi lau whanau matua. Sa apel pelea. Whawhai lele le nei tina. O lana malanga muli muli. Sa au whaftai ei se o tina. Sa matata no. Ma whaftai ei ma o whai atu ei mama. O le hase me e te mana o te whaia mo oe. Mo au manuia o no oe. O lana tala ia te au. Ia ola fia fia la whanau o le mea sili le mtau lia. Ta lo whai. Lana sini. Ta atu atu I lumo le li. Ta lo sanga anga pongi ia manuia o mato o langa. Whaftai tele tina. E nei o mato manuia ma mato whanau ke whatu sa e toina. O ia whao se tina whatu atua. O te mana tua o ngase o ia Australia. Sa matata noa taimi uma o te whai atu iai. Mama vi ia lea li o toi whafoisia lo malosi. O lantala ia te au whaftai lea tua. A wao lea tua e ona e malosi ma le ola umalava. O leo te whaftai e se o tina ona ele o ana upu a wana ngaruenga. So se taina veta la noa mai e matou mafutanga ma se o matou grandpa. Ia, o leo matou futanga isi wa misia le mafutanga ai masalo wa fia fia ifo mastoe inai I leo lai whavau I le tau mate sona no whanga leo la whavau wa o ia se tinā whatuatua. O le tinā e fia fia mata movie sa moa. E 24/7 na lava so se mea lava malanga ilo matue 24/7 na mata na sa moa. A fai atula e ma wala vale na mata ai le fai sau malolonga. E tatoi o swat o lo fai tau melantu spaia. O le mea leo te ilo ai o se tinā whatuatua. A le fai tau o tu spaia ia o lo fai san talo. O te iloa mautinoa wale wana sauni o ia whailoa e marona matai. A wala na tala fo ilea pe a isi taimi e ko angalo mako a fia le Sprite. Fe mai a ia e haufi le Sprite. A whai atula ia se o tina. E lea o ngā molo soifua maloloina. A whai mai, tu lau le malutalo a uoti a newa uoti. O lo sila fia e lea li. O lea o te fia. O lea o te iloa ai o ia o se tinā whatuatua wa lewa na ia sauni e whailoa I atu malona mtai. O ia foi se tinā e alofa ia mātou whanau. E pele ia te ia mātou whanau uma. E le whailonga whanau. E pele ia te ia ta maiti uma. E o ia mātou whanau. O te whaftai tele mama. Whaftai au ngaluenga le lei. Le la me pasa e whaasulu. O lea le a mātou mulmultai, a mātou sawa vali ai. A wao finangalo lea, ta tu watu I lea li, ia manuia I mātou ma mātou whanau. Nei umi te lesa mātou whamatalang. Ia, paulel mol mau o saungele nei tula le aso. Mātou te alofa tele lava ia te oe ma, swafa Yesu, ameni. Ya, ele manatue ni fale os fama talanga. Tati tu ma le fai tete. O le malu atu le itu le o.
Lea foi o te lata le vamar. Whatalo whatuai lau sunga te itai o sauninga. O le tama whaasau le langi o lo. Whaamimelo iai pai o ainga maloli. Tau si vātele lau matua. Uli ma ono. Matangata tu yatua. O lo tu la yatu. O au le sui o whanau. Whanau sa mo nei. I sa mo nei. O lo iai le whanau o to foi. O le whanau o tinā matua ianga ia. Ma le awhawhine matua le whetalainga. Ia whianga I mali ua lese. O I mātou nā o lo tali mau atu ma. Nofo atu lo mātou ainga nei I Falefa. Ia sa mātou taratala noa. Wa whae lo whatau waa. Whae atuai se mole maua I mātou le whanau sa mo nei. E la mole mau. Ia lea wa au mauna au ili atu fo e nisio. O mātou ainga. Ai tasi ale mafuanga o le fia malanga mai o le lo matua le sa moa. O sio uso ma. E ilo uso o se fulu tolu nei tau sanga. Fia ngai mai ma. E pau ale mafuanga. E fai ma vinga mai sau sa moa. Se ia sitala. Po ha mai lo na ma. O nisi o vaenga. Ia o leo te lenga o la mol mau. O si tinā whai tama. E le mawhai o na si ile isi. Toso le isi. Pe whawhale isi. E tutu sa umalawa. Ma. Whawhetai mo ang malwenga lei. Ai awhai. Wai ei se upo tau lau ulu. Ile tau tua. Ile tau singa. Ia whamanga loi mātou nei. Ia manuia tele lau malanga. Alofa tele atu si o mātou tinā. Ia atu fo. Whawhetai. Umuanga. Whakuloa kula sunga le taim whakaro whaku. Soile, suole, ko inga mau malo. O le au whai ngā ruenga. A le atua. Ia ngai o mo whawhianganga sio mako ngungei ia. Whakulo waku ma. Whakaro whaku. Whakulo foile. Pa iu se kā kongu. Pa ia o whaliwhaile koe vaia. Al mai kau ngei kai au. Ia ua mapua e maunga wa kua o lewa fio maile ki ngā kupua. Whasuanga o ainga kui a ko whasau sa. Fio maile fio ngai ali ukele mata. Ka mai kai whamasingo. Le fo e mai kau wakua ngā luale ngā kai whali. Kuka maile sa o le vaasi kasi o a kua. Wa fio maile fio ngai ali sa. Ka mafo i o le kumalo. Iar ka kongu e mai ele vavau e o le whavavau. Ma ko ki whaakulo waku ma. O whaiau ma masui o sio ma ko foi. A tino i aing sa Suluvave. Le e fio mai le fio ngai Suluvave sila. O le tinā lea ia Tooā Maina Suluvave. O ia o le toe tangato le mātou ainga. I le levo le lungatu. O ia lea e taua o mātou mātua. Tusa le leia maina malo utama. O tangata e whai atu I tono le ainga sa Suluvave. O le lau o fia o tau whaise mori mau si o mātou tinā. Sa matala noa ma le lo mtua ile. Ma liu lea talua I nei. Tangata o to foi. O vatu le lo matua. E au e fia maina. Hai maila na tala I oe. O se la o le fia. O fia o whalongo mai wae. No fo mai tō ainga. Ia na mai a leo lan tala noa ma whamanuia mai a tia.
O mga kua e ui ainga le ngana mai na i o mātua. A le langona lea. Wa lava lea. Wha leo mai ai e maina ia. Langona o mātua. Ta auto mai tia sa. Ea, nei umina wā maina. Whaftai mo mea uma. O lea se foli nei wa utari tonu ai e moni ale upa. E muli mai ngā luenga le tangata ia te ia. O maina le langona se leo. Tonu o se mātou ai ngā. Ai ale so. Ia mui ai. Ia lea wa fia maile tinā tupua. Maile inga sale sa. Fo i tanale matua. Ia yuli mo nonu. Ia mai se fo le au whai ngā luenga stofia le tua. Ia whaafitai mo au wha manuianga. Ia ele ngalo oe i o mātou loto. Tau la talo. Ia tāwhi mala lau whai ngā malanga. Tau atu i toe ina malo mātou o le lava mātou te whiola. Ia ma mori atu o mātou o lau whaanga. Manuia lau malanga. Whaafitai mo le avanoa. Ia, mo mona u whaatu lau le pai o le tā whanau le mauta nei. Atu lau fo i le sua lau sunga le taikai. Atu lau le sua lau whingamranga pai a le tua. Ta mamalo lo. A pe fo i le sunga le toina ia ewa langaia. Pe fo fionga i le tinā tupua. Ia ma le pai ma le mamalo le tātou nu. O mwhai ona whaatasi le nei aso. Ia wale toi sao ninga o le mātou tinā. Ia Wa ole mo le mau se fala. Wa se stalo nga e le spea. Ya ai mo tula. Ona o te man maulanga wa ole taulanga alu tina ile tofia le au of swani. Le wo sawe pai lo mun mau. Ya mo lana i kalisia. Ya Whawhitai telea, il mātou tina ila na lui tau ia tau. Ia olo langa atua, na lui atua au I neil tātou nu. Na utua I lunga neil tātou nu. Ia, na walwatu al tātou nu. Ia olo usau ale lotu. Olo atu I New Zealand. Na umafuta le sunga ia vai moso. Ia walfo I Australia. Ia sunga le toina ia ewa langa ia malfitua. O le lava mātou te mafuta I nei. Ia ole mafofonga o lo loto. Ia ele I se sele me na fasino ia o le mātou tina, o la natala, alu le loto. Ia o le ua o alu le loto. Ia ai, haule se mori mau le o tuai na nganga o le whaaftaisi o mātou tina, pe ana le lu itau ia te au. Ia o tele alu le loto, manua o te tawhawa I sisi mea. Ia ai, o lesi winga maa li o le mātou tina ia te au. A watu le vaena le tu iai tupe. O te latu lo asi. To ia mono mai tupe e tau. A au whai atu ele tu lau tupe. A wha mai le ai ave wha tau e se tong mea ai. Mai te wai loa me el vaenga la. Ia o te alu amo mawhau I el lo matua. E se le whai tama. E whai tama wha pito lo matua. Ia ai. So se ainga. E whapia I al tangata whapito al lomu tua. Ia e el tangata ne tau talatu. Ia e whamalu lua tu el pa I al matu ainga. Ia e lo I loe o tau mea lomu tua le ngā me e tiau. Ia ai le watu atu. Ia wae le mwhaitan tau tu e whai lomu tua. O lau alu lomu tua. Ia ai paule se matu whamtalanga. Ia ai whaaftai tele tina. Tai maina mo lau tu singa. Malu alofa malu wanga leia tiau. O leisi tala lo matua o telefoni mai loa whai ati o amai oi whamai. O le ai manuia, ai whamai a tau, talo o whai I a te oi. O whakoea, talo o whai I a te oi. Ia pauale o le tala lo matua e whamai a tau. Ia ai, o le walu au te le I mauale tali o le wha maisele lo matua I a tau a tonu e alu alu. O loa si taimile le winga o lan whamatalanga. Ia, whaafitele lau sunga le. Tai mo le avnoa, whaafitai fo I le paia ma le malu le tātou putonga le nei aso, whaina whaatasi mai. Wale toi aso si o mātou tina, ia manuia lau malanga, mo so no whanga I langi. Ia whaatalitali mai e fo I mo mātou taimi.
mātou te o tuai le whianga le tua paia, whaftai mo lewa noa. Ia, pa maruru atu lau sunga le taitai. Ona, te la whauringa mai la umi mole mau. Ma se whaul tātou mawhtanga le nei tai au. O, sa au tala noa i matawa inga i mole mau. Ona e fia mole mau uma, awa le ai, a tātou mole mau nei. Winga e whai kula, lima i kula, o whai le tapua inga mansauninga. Ia va mele sa filfide i va enga taitas. Ia sui Australia, sui New Zealand, ma sui Samoa. Ia mole tinā. Ia te tasal mol maule au te loa tawana fai loa fai whamitalanga. O le matou tinā, o lona ingoa, polo suafa, o Tooā Maina Matangi. O lona tinā, o le whindo le mua nanu i muli whanua. O lona tama, o sani leva le aki matangi, mai le atu nuu lea po le moto ni we. O lea e tātou te mafuta i nei, ma se tasi o la ingo le lomatua, mai ni we. Nga malanga whapitoa mai ana pōna visilika, e whapewhenga e mau le whale. E whai mai na visili le taxi masawai. So, I would like to call upon Jack Liaki to come up and say a few words about the old lady. 1 minute, please. Ole sunga Jack Matangi ole pailate ole engusila. Ya le sa va me un po le engusila. I'm so glad that my brother here gave me the wonderful opportunity to mention, because I was listening and sitting down there. When is the Niuean side of my auntie, Maina Suluvave, is going to be mentioned until he mentioned it. I'm actually the captain for the American Airlines from Salt Lake City, Utah. I am Maina Toa's favorite Niuean nephew. Not because every time I visit her in her birthdays or Mother's Day and give her an envelope, but because the heart is always there. The reason why we're here today is not because of the money, but we came here today united because of the heart, the love of my auntie there. Every time I visited her in New Zealand, she always in tears. And every time I say goodbye to her, she always come and wave with me on the steps. Do you see how beautiful and how close we are? Now, Maina is born of very goodly parents. Sani Lewa Matangi, as you've heard, is the brother of my dad, Tooā Maina. So it's a long story, but cut it short because he said I can spend 10 minutes. Not that I heard of, but 1 minute he said. But it's very important that we dedicate this moment for her to understand, for you to understand where my link is from, the Niuean side. That's where Maina came from. A Niuean father is my grandfather, a brother of my dad, Tooā Maina. And I'm so glad to be here today. I almost missed my flight from Salt Lake City to Hawaii because, you know, as a pilot gets very busy and it gets to Samoan airport, all I want is to get to see the face of my auntie, my last farewell goodbye. If it was someone else, I wouldn't be here. But because of my auntie's love for me, her best Niuean nephew, that's the reason, the love that we have for each other. I don't know who other visitors went home in New Zealand and she came and waved at them.
One day I almost crashed my car because I was reversing one hand and waving at her with another hand. But, you know, I'm going to miss her because her tears has gone. But the legacy that she had for everybody here always lives on. And I hope and pray that the children will carry on that legacy. I met the husband, the late husband, so wonderful man, very quiet. And I wish I would be a very quiet person too. But intelligent enough to understand, you know, it's a very difficult job, career to be a pilot, a captain. But that's how smart, intelligent the new inside of Maina is all about. Not because I'm a captain, a pilot for the American Islands. He said 5 minutes. Thank you, brother. I'm so glad to bear you my testimony. I came all the way from Salt Lake City to pay my respect and tribute to my auntie. To all the children of Maina, please continue to do what the mom says, to love one another and do what is possible for all of us to learn and understand. I love you, auntie. I don't know that maybe you're trying to save my pocket from visiting you next time. So I don't know who else is taking over your place. It's so hard to follow the footsteps, but the love of the mother. Now, you children has that love to carry on yourselves. May the Lord bless all of us and the love that she has for my side of the family, the New End side of the family. As you can see, the New End flag there. And the yellow ear there representing the New End side. You know, I take my hat to you, auntie, with my love. And forgive if I have said something that is out of place. May the Lord bless us all. And those who travel far away, that the Lord will also guide and travel safely back to where you're from. So I'm only here for a couple of days. I'm leaving on Monday because my career is very important for me. That's all I could say. Tō whāsoi fua, auntie, monuina e whenong hau, ke kautua he matua he langi. Whakahalofa ki a koe mai hau a whenonga ki a kautua te tola matua ha he langi. Oi tu turo, I love you so much, and I'm going to miss you. I just have to visit myself from now on, and that's all I could say. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, amen. See you in the area. Ole tala muli nei piane tatu tapoinga o hautanga vale le paia malu le sasau nei ia ona ole manu le vole taimi ai ole tala ia se taimi se tula nei aso pa wat sto matu para pala ai tu sa malta tu maftanga ai sul sungal tai fa fenga da taulangi pa mainga maroli mai se la matu matu fasole ai mai se for sungo ile te mamarolo o fa inda tu mafutel nei aso ole muli o se tala anga ole lom tua sore ni si fa fonga yai mo se tu langa fo e mau fai fo to au malamba fo ima te tau tu itu lo ma fo fau ola apile o fai tu lau no tau tu si ai le la au le ainga o le fa na o le lo matua talking about the family tree from the old lady ole tinā Tooā Maina na soifo mai la solusuma lo i ulai i le tausanga e afe iwa se lau tolu suma le valu aena malaau le atua i le aso tolu me
i le tausanga loa fe losu malima. E maliu la le lomatua, ua varu suma leono tausanga, iwa masina, lua vai aso, maso i lima. O le umina o le soifua lomatua, i longo le nei funga ele. E le vaenga au te le whaeloina masalo lo mau e whamau maunga o sunga ele whawhiangainga e le aso na whae poipoai e tono le tātou i kale sia. Ea malmatou tamā, ea whiangai maali i Tooā Maina Suluvave, ea o whailangi le wholaunga. O le a whae o le whanau po mātou e to sifuru ma le lua. Ua maliliu le toa wha, o lo whiola le toa manu. Maliu le matua, soifua le lua, o oi lona tonu, maliu le lona wha. Ea wha solo tuaiala ia, maliu ma le lona iwa. Pea, pesa. O ena tutupu mai le lo matua. Whanau mātou, ma whanau. Ma whanau a whanau. Le ala le lau whai lua po tau tusi le la au. O kua ko kelea. Se lau whaasful ma le lima. Ta ngata na tutupu mai le lo matua lea. Mai lana whanau e to sfulu ma le lua. Ea ua o le isi vaenga e le iaini whanau. Ea o le tasi. Ia tō tasi wa maliu, e le whaia se, le whaisa na tōnua, ia le tō suma le tasi, le te tupu mai ai, le se lau, whaasful ma le lima, o tangata. Ia vi ele tua le anga lei, ia malana whaasoa, ia alofa fo i mai alofa, tuina le nei tinā. O umana tā ua sa au tala noa i matou a inga ia, ma whanau, e tautala le tangata i se vaenga se tasi, a one i to e whai lesi le vaenga o umana tautala e lesi, o le talanga le lomatua e a lau whai stal po. Ea, ole, te le tala no, umana tala no lesi vaenga, a le tai muli o le mawhtanga ma le lomatua. Na so tai te i le po o le aso, o fiafilas fraile, i le tula e valu le fiafi. Ea noa, o ole le whalema i mao ma tua mala whanau tua nua teine tua lua le whalema. Ma tua nua atu i o lai i a tō whaia mongta ma le tausi. Ea na o loa tua o fisili ai, o a mai oe tinā. Ea o langkaro ea pe a mai ma pula mai te a mai, o leo ke maros. Nei se meu tinga. Ele é o leo te maros. O e fia. E o leo que fia. O? Ma loa. I tula e valu. Iva. E tasi alawa ai e leo malosi. Tars fulu. E o vesi mai fo mai whaitonga fitinga. O fiu fo mai tau sa ili. Se vaenga toto e palaka i masingi. E su e ai le malosi o le toto. Wanga e atu suma le tasi. Pe ona feta lai le tau whamauta. Ma, o yeise me o tinga, le ai. Ea, ma e whai mai lau whanau la Toyota mai ai. Whai mai le tala lomatua. Ako, ia. Wha. Whai mai. O. Na ola ia lea. Pai lata i le se fulu le lua. Te au te whai mai. Bia o loa au ea ai lua mai lona au. Ea o lei tato teo i Samoa. O fia au tausanga. I lewa pen kau mawhau le lomatua. Pen tau whakoloi le kikil vai mai. Ea la tau sili sau tausanga. O waru suma leona au tausanga. Malu ono. Te ar suma lua. Nga e utu tas. Ia, o atu. Whau tūlanga ai.
Fale tonu ul matu vai a o ona faulinga ma le tali mai e le o mana o ta mai a me o tingainga ta fai mai le tausi o le mai o ta ngofa ma mili le tu o pe tinga au tango le mili ko fa ko kinga le kuya ko ka le kasi ko i sol poku faata ko fai le scan au o man fai mai fo mai ya mato ua too late le to ise nga le to stong fitinga fai ai o le vele le poto le scan e to masalo to fa motino li poke fo mai le course por ma fo nga on mele tu ia na mai la ia le otaltas o fai nga fata ele vatu tato tapoine ia fai ona sui ona valava ma fata ele to ngol moinga o la tule ia o te ele tas a fai melan tala chao to fa o ofie moe fa o ke moe ai moe le tal no tangata alo tong fai tau fa ala pea se tau no watu le si vai nga o fa nau ai le yolon mlanga a falta si va ko li foi la lo le sini ya to fai mai to fa o ofie moe ea ma mo ini le muatua ono fonga o le kuata i le lua i le vaveao ai pe lo mal masini ea mo fi le mulo o le matu tina o le tangata o levana ta pena e sauni levana sauni i le va penga alu se pa fose ina mliu fa ma vai le mai to fa o fie ya ole te mulmulina al maftanga mal matutina ol mol baulina failo o levana ta pena o levana sa undil matutina ai malanga ola so masina o fe poali foi lenta to mafuta nei le mali o to foi o mati la solo suma le ival fai poi ponga o fine mo a to sila le sa le lomo tu le oka no tu le mo mata pola le winga ele o se sa se tina o valu se fulu mon tupu tausanga o matua malo se lomo tua ya aiona to e mo onga ma sa afifinga le yalon smlanga o fa ma menga lo mtua le o fa fonga lo mtua e iwe six singing usila o fa mo lo makule sai ai ave umalang fa nga usila e mana ia ai tauia ele ngolo mo ave se kulfa nga o ke ala ngai falfa ya ono le nau ya ola mamanuia lana fanau ya o te fafta ya to fin matua ya nga ya to fin ya to foi mal fanau mvai atu ya ono le to single matua ngai samo nei ya walu to foi ai fai mele tala nga ya cha ia ka mai ka ia la mai nga le fai so sengi fu ha pengela wo lo foi ngi sila au ke le ko fia ngi sila be la ngo fa sa mo ya o winga na ma to tina o si winga tal no ile lo fa fai tan va pito mai si be e sa e o le la mono tu pe ya tu ai mo mai apa ingu ya kia se aso te la tuai o le apa ingu o le pengole apa popo ia te lo poe va tuai ta afia lo mtua o la kulore ia samu ke ave o paingu nga ia o winga na lo mtua e fa ngal ngota o te lo va enga ia o le tinā
Ya lea ua umana sauno iai amtala I foi ni simol mau. Tal ton foi ola mese simol mau tu se malekalisia. Ole a sauno iai le tatou toi tai. Ya ona ole taimi. Ya fa umana moli mau ole fanau. Ile lato pese e ile tinā. Ya o mai lunga la fai pese o levan tau tau lunga. Ya o le pese e tau ona tolu minute le umi. O le pese lea na o whanau mo le eo lato o lo whaanga e le lo matua. Ya maria te lea forwhanga le nei aso. Mas fole waenga le tātou I sauninga. Maria te le lau sunga tai male. Tai inga le sau inga le nei aso. La kuai.
Me se alo ma whanau. Tau tau moni mawina. Ia le aso fia lo tau. Tau ina ia whaafafonga le anganga o le tua. Moni mau tu ina atu i nei tai au. Nia walawa ne vi ia. Le soifua mo le olo le tina. Ia vi ia le na whaia i tātou. Manatu o le moni mau. Ale e ka le sia o le a whai whaatasi ma le launga. Ia e sefe mai ele tātou taimi. Le whai tau ina o le tuspa ia. Tus fifilia mo i tātou le nei tai au tusai ma le whaasinonga le tus whai tau aso. Tusia i o sua lo na matau po e lua suma le wha. Whaafafonga o le au whai tau na o nai whai upu. Ni sine wa whionga pa ia o lo tātou atua. O na whai atua i lea o i o sua i le nuu. O mori mau au tau i ante au tau. Na filifilia e au tau o lea lii e au auna i ante ia. Na lātou whai mai ai lea. O mori mau lava i mātou. O na whai atu lea o ia o lea nei. I nātu ese ia o tua ese o i ate au tau. Ma wai o tau loto i lea li i lea tua o Israelu. I le whaafonga whai tawatu ni si o ana whiong pa ia. Tu mau ia te ia lona lava vi inga neise o le whaavavau. Amene. O na o se upu e tom tau inai tātou. Ia ma whaawau ina pēa le whiau o le whaamafan whananga e le neitai au. I le swafo le tamane alo ma le angang pa ia. Amene. O na whai atu ai lea o i sua le nuu o moni mau o tau i ante o tau. Na filifilia e o tau o lea li e au auna i ante ia. O na lātou whai mai ai lea. O moni mau lava i mātou. O le manatu au tu o le so e tu sai ma le whaasinonga le tus whai tau aso e whaapea. O se whea ngainga ngō whaafawina. A new or a covenant renewed. O se whea ngainga o whaafawina. Ta awhi wa tala whiaunga ma whauwhonga le nei tai au. Whea ngainga toi whaafawina. A covenant renewed. Whamai nisi o le oti o le mutaanga lea o whaamoemoenga. Le toi ai se isi whaamoemoe tu atu o le oti. Talitonunga ia nisi. Peitai le nei tai au. E mawhai ana o whaapea o le oti se pele i ai tātou e pei o le oti ma le malio lo tātou tina o le awa noa lea mo oi mao e toi whaafau ai le whea ngainga ma le ali ai sea. Nā ngā ho mai le oti i ai tātou e pei ona i ai se vaivainga e le toi i ai se teimi tātou te toi whaapea atu i le tua toi tū mai ase awa noa. Se i au toi alua toi whaafau le whea ngainga ma oi. Pēr te toi whapea atu i le atua, se wau se se. Pēr atu i tū mai se awa noa. Se i toi whaasau ai leo langa, se manilea. Some see death as the end of all hope. Some also say that death brings nothing but pain and hurt. But today I like to view death as an opportunity for you and I to renew our covenant in God. Why? Because when death comes knocking on our door, there is no turning back, there is no begging to God, pleading to Him for one more chance to renew my covenant with you. That's why on this special day, as we celebrate the life of your grandmother, it's an opportunity for you grandchildren, for you, the family, for us all here, to renew our covenant with God. Popo inga leo tai malanga, to ino yo sua nuo le tua. Whai ngō whia i o le whiau, tū maui le atua, a o ese ma le atua no tau ilo lea, na o manga ma whaafi tauli lai whaatautani mai.
ai whaafou le whiangainga. A an wha manatu ma le whaalo te telo i o sua le no le atua o au taua mori mau. Ne nu na fili le atua. I au tau au na la i le atua. A tonu me whaio na whapea o toi maa le lenga le tinā. Ai le i tu ua le lalolangi i ante o tau le ainga o au tau. Lau whanau. O le mori ma walo lea. Mea sa au ina i o tau le tinā nei. Sicilia. O le mori mau ma le mana malama o ke viso i le lalolangi. I o tau sa vavali. I o tau muni ta. E peo na au ina ai. O tau o mori mau. Na al whiangainga. Ua mahe au na whaafowina. You are witnesses against yourselves. You have chosen by God. You are a testimony to my life. This is what Joshua said to his people. And in some sense, this could be very well be your grandmother, your auntie, your mother's final words. Her final encouragement, encouraging you or the grandchildren, children and the family walk who has renewed her covenant with God. But I ai o le ainga whanau noa. O le whiau lea o atou. Whaafou le whiangainga. Ma le alima nuolo o maua lea wanoa. Walo le nei aso ana po foi sa afi mori mau. Toi tō natu i leo langa le tinā. Lango ta sia mo ni mau le nei tai au i lo whalongo atu le tau whapea mai tua. Ia, le lei. Nga ole whisiri tele la mo tātou o whātuto ina pia. E ala i tātou. O le ase mo ni mau o tangata. I lo. Tala oto le api o le ngānuenga. Whamaisa wha e ka le sia ina le tinā. O se tema, tasi afe iwa se lau fitu sfun ma le fitu. Le aso lea na whai pui. Le whea ngainga lea na osi. Ma le tam. Ia, e leo mai lo tele. E leo lo po wele lea sa whaapa ia ina. Ia, paui o tana lo iai. Au tamana tole tau sanga luafelo sumatasi. Na malanga mai el tinani sa mo. Na tele au taimi ya tasi le swafea nginga lava soi me fai o mato I kalesia. Le la sa ya ai e wina ai tau malele mai atu nu mamao. E leo te tele ana ngā luenga. Ai tano fai I lana fai ea. I o mawha tauwa. Sa tamu fai ai le nā pō, sa uli sa nuanga le tō fai a mongta. Ua umal fia fio tina. Ai ua wha asanga ne o te ngia le fai fi au. A o le tina e moni ma wha maoni. Wha o punga ia peo no tō moni mawi. E leo te tele ana ngā luenga. Nei lo upu matala. Her actions speaks louder than words. Fia ma watu tala whapea o le a umi sa matou mawhtanga. Toi visili atu le tumaita I a whatasi whame wo toi malanga atu le tinā. I sa mo nei tālo whae wa leo le loi whango fia po le whaalongolongo atu I ona si whonga mātango fie a le whai longa le pure toa le atua. Ai o mai o manui o tau whanau. La se isi mea tau te mo mia I tina. Ua fia malo lo. I upu al tina le lalulangi nei. Tō wha. Ua o fia moi. Tu tina e alu. Ai tātou, ono sa tau le whafo wina o le whia ngainga. Le awa no foi tātou te sana mo ai, maliwai.
ai mese le avanoa tafi mala lau whainga malanga maina e ui aina le ise au ngā o le whaifi au tau asuina o se vai mo lawa e te whai e peo na wha tonu inai o e lomtai manuia lau malanga wha talitali atu i mātou nei Amene. Lima sun matasi pese tātou pepese ai. ele mai al nei sauninga e o mole atulia ngang whaftai i le tama pensione malolo e tu sai foi ma le tu mai foi o le tau au tau sofa tasili ngā luenga
Whaftai foi le avanoa tatala no ai ma fitu wha iai. Ia o lau sunga sa mui malai. Ma o foi le ne avanoa. Ia whaftai vi ia le atua. Te talo nei ka le sia ia whapenau nanga le le atua i lau sunga au pensione malo loma le faltua. Ia awa lava o tiu te whai. Whaftai foi ngā uranga te tofi le atua se o tātonu nei. Ngā ruenga mai ai le pō anu pō. Ia awa lava o puwha mawhanwhana mo pa ia i ainga. Tai foi muli mau, pa ia i ainga le tai au whaafonga le li. Ia tai tonu foi o lo fia ma whaafonga il tātou tina. Thank you for your testimony and your eulogy this morning, Captain. And we bid you farewell when the time comes and safe travels. God bless you in your stay here in Samoa. Man mil tanto I kālesia, tanto whai ule talo. Mai ala mātou samninga mātou toi fo i atu I la fio. Mea o mātou whai le mavi inga I la fio. Mea o le atoto, a lofa le li ie ma wha maanga. Atu le sāl mātou tinā, I lana ole o sanga tūmau. O le tatalo I lunga I mātou malunga lau whanau le file mu moni ma le manuia. Mai ia fusia nganga pa I ai. Nei maas uma se o lava le whau lava. Amene.
Ele isso faz, olha lá. Ele é faz. É isso, anga fui olhe. Ona toi sauninga ia ilana ole sanga tumam. Na foi na mai ele li wa ave se na foi ele li. Ia fam nu inga le swafo le li. Le o tie o fe o yailo manumalo. Le o tie o fe o yailo tui. Awa e te fefe o au le mo muama le muni muni. O le ola ni lava sa o woti fau ta foi. O ia tau foi ki o le oti i maseo. A wao no le kuritonu a le atua i lona loko nā. O lea o tātou tui nā tuaino na tino i le tunga mau. O le ele i le ele. Tātou te taritonu ma le matua wha moe moe i le toi tui le ola wha vavau o nolo tātou li o Jesu Keriso. I ua o tātou nei tino ua leanga ki ne ia whaia e whātatau i lona tino mata mo ki e tusa ma le mana na te mawhaia na whāto i lalo ina ai o mea unga ua ia te ia lapa. Le Keriso e o oi o le na whaava no inga lea e oi o le mano le langi mo tangata whātua tua o malaka. Anu ia e waoti o e waoti o le li e mata i nei o na po o le lava ngā whetalai mai ai le anganga i ia lātou malo lo i a lātou tinā a wā fo i a lātou ngā nuenga e muni muni mai fo i a te lātou lātou te au auna i a te ia lātou te vāva ai atu fo i o na fofonga e fo i o lātou mua au lona swafa se o tātou te pese Pese fatto fare anche so e so
pa ia ina ai tu mamau o tangata pa ia. Malona tu e tu mamalu wa awe wa mamoi i lona swafa. I e tau fia i mātou le māwhitanga wha amawau wha atasi mai lātou uma. O e o lo si umia la wa fio i le langi i nia wha atasi i mātou mai o le. O lo si sigi lava i mea uma e manaka wea. Mea me una i o tō loto a tōma o tō māwhawhau. I le poto mo le lofo le pua. Malona lofo i e supeti o le whaamawau lava. Ia tatasi pea Yesu maoe tasi asana. Ia tatasi pea Yesu maoe Yesu They want to keep on singing for Auntie. That's when you're in spirit. Thank you. Ya, manuela malanga tinā. Ay, pampelang alam menang, pamor. Aku yang kau pasti semakukala lau kerana kenai, yang lau pelong pun apa yang pun.
Mai kai lea lau sunga. Ya, oi foi man mero pakanga. Lo pasó Lora. Lomba kembali. Dah mau besar. Suol, pusti suku. Ufkais kung ada. Ora kung pala araw suwa. Tooā Lau sungai ia tongo dekat sia Katoliko ela ke payak lapas Lau fa kembali oleh apa besar Suwa kersual pusti suku Ufkaya ku yakong ada Kupane alam sungai ni kota Leo café raco no posso. Lau suere. Vai ter algo no barro. Vai usila. Lau suere vai mostra. Dia nak kai dia. Oleh lah. Lofa kemari. Apa besar? Buka ya aku. Olha que eu falei, não costuma. Ya, boleh lupa. Lupa kembali lupa. Jangan besar. Iya yang ada bawa semua kalau laut sungai.
Ya le mo fue un lado a mo lo me causi aí ngai da fio. Bismillah. Busca ya que corra. Leo voy a ir por un cachai. Oleh ke kusila. Kaya ro pa ya ro sila. Laut sungai di Kekai. Borko inga bayam sekalian. Dia akan bayam. Pulau Pasor. Pulau Pak kemari. Tooā Maina Suluvave. Biar kau pada langsung. Kalau kau malam sungai, dia boleh dah kalah. Langsung ngaboloka. Sampai dia umarolo, bak malo. Mereka Asia, bekisi mai Australia. Kaya ku ko ada. Rau kai kai, lo mo khater. Ya. Dengan dia kemari ku marok. Dia nak kompayak. Aku pun ada di baju orang waktu mana isa. Ya mau besar. Coba dah buka pengap. Boleh kembali ada waktu ya pu. Ya pekala. Pu. Ya pekala. Vai no carro, ele é o óbvio suave, ele carecia. Ele é o óbvio suave, ele carecia. Ela acompanha, ela acompanha, não faz pare.
Fale a la fio. Leo way lo que cae. Que me gustaría ver la campaña con cuál es la opción. Yuri, lo que caiga. Ya, voy a ponerme a lopa. Ya, voy a bawa pulau su. Dan la campaña. Para la suma. Venga lo que gusta. Ya, la va, solo clava. Caballero, como va, la opción a esa peja. El compadre a la opción. Se cae la opción. Ya, me lo propuse. Campo fuori, ya. Kami doa sembako. Pambayas. Ay pegi si kemari kapo mus. Pegi si. Ya, kamu fuera. Para Ayenay kemari dia kapo kakas. Ya. Pak, pamay kemari dia kapo kakas sudah view ngaya sebaya. View ngaya sabea. View ngaya kapo, view ngaya ketua. Ya. Ya después que acá sin manejo poli, ¿qué onda? Ya por filar, kemarin lagi bayar yang normal itu, sama yang sekali ya, menekan parar poli mai, kemarin dia udah bayar dia. Ya, sampai cari lah bayar mau buka semua. Lawan tiang kayu, lihat. Dia boleh meropekai. Ya, meropekai. Ya.
Ya, vea. Ya lo ponemos la opción. Luego ahí con lo que cae. La opción que por favor. La opción pusida. Ya, luego ahí con lo que cae.
Ela kapag ay kapel sa Tooā. Ya. Itu ay lalo. Marulungan kaya. Ay. Ito ay marunong ka. Yuli. Ya. Tooā. Ese sí es todo. No hay que cuidar al final. Power po aja na po. Mapamali, mapagpakamali. Huwag
kuai so. Ya. Ya. Perforación allá lo quiere. Ya lo. Apa ya solo la mama. De sipa kuai para kalanga boka. Ya malua de pai. Suluvave. Vai a rainha Suluvave. Vai a por pui eu tá mangua, mas vou fa pure e no pure le rai pure vai, mas ei pure vai. Mas kalainga mua fare li mai ai kalainga le ai fu di na ko kia. Ai a pai le rai pu. Vai a fascino e fai maca. Su vai a lo maricoa. A fio soli. Con pui aqui moram. Le agua, la fue falla el sábado, no lo me le mueve, vai. Aí um dia esparcelado. Aí le suma el cai o sawi. Suma e fa femeio caulani o capo ule. O mi fa femeio caulani aí no me alo. Ah mi fai o causa yuri mo mo no malo aí fuki. Ale no ma le suma está indo pensione, malolo. La causa asa inga le suma kai kai na wen pai ale kwa. Ale fo aqui ni ma por ele ka por fakasi ma suma to inga. Le suma ya eva. Ora to ya inga mai purena. Ya uskaria. Avo ma voluma foi ma kale ya malolo ngale ya fio mai ka ko. Afio pai o ainga. Café muito vamos Alexandre. Temos mais capo do tempo. Vamos lá por ela. Dá a mão para ficar. Ana aí se escala aí uma, na aí no dia só né. Ele não olha para mama para ficar. Para ficar para eu com vai não. Para eu com vai no camari. Na com ele angar camari. Mulai formai er kaya pasang ele no papai no le fai de aso ele a kele al ma ko kalo ele ko por kele no fungia na marea ko fa kumo ko yo ko ao fa kumo yo ko mo fa kumo yo ko ao meu al beso ko fai pele ka ko fai kalo ya il malama tinā primeiro aqua cabo seu cabo por corta vamos mal tinā café mala for malanga tinā como fala aqua como le carecia mas eu como café ninguém vamos lá para ya como minha Suluvave como no manos kau memang yang lelem yang masuk sur. Kamu rumah rosi tiba mereka kau pasti sini dengan ayah suri mafeor mengukur mafa malo. Bukele mas kau lagi kau baik. Jadi kamu yang ada kau baik. Jadi mereka bayar sekarang. Kau membiar kai sawin mas bayar apa yang ada. Kau membiar kapau yang kembali.
ekalesia. E ora i uri lea o le ala le nei ora. Tala lea. Lea ua maka waku. Ua mea ala bangaga e whai mafonga ka uakon. Sua lea ua whainga longa skofi e kua. Ai lea ua e kar kawai. E whai mako i lea so. Ua e sui mai ko. E whai mako. Lea ua mawarunga lea so. Su maio, su ngai whawhenga. Ma whai kele lama i hanga le. Na kai na longa. Na kai na ko mangaka. Na baia. Afi aku ngai kua re ai. O maro wha kama ya. Ere kera ka. Ai, mati kai. E kere se masukana muka. Au makusa ki tinga lea si kai au ka dilo. E maranga koi. Ko ko te ya. Kala, kala mo pai la pega. Pai pega ko sabu. Kala ile ke yas. Kena falaro. Leo isato. Lai pai toa, man mauta koe le tō whara tuai whanau whatua. Ia whapinau nā nei le tō. Ka pai ule talo o maera, mātou whamoe nei aso le pie, mapu atu koe no mātou tinā i nana o le sanga tu mau. Leo o mātou whatino, o walawa nei a te mātou nei. A o talo o afu whamatutoi, tātou mana o whioa o ona nei o mātou whatasi. Mao e ekalesia e se foi te mao nei anga le nei la o pio. Sa ia fale anga o mai mātou le asa ta ea a wale asu pa io la o pio. Mātou whalo longo ai ma le tutoa i au auna. U polo tōm tau inai ku mātou. Nā le nei na tuli o ina ke mātou. Ia lunga e la whanau ma le lano lami atoa. Le manuia ma le file luo la o pio le tōle tamako. Ia lofa sisi Yesu ke riso lo mātou ringi mai whao. Ia mawhutei na pēi mātou ni mawhutanga mawhana lao fio ngāka ia. Umare e mātou marunga la whana o nei māsu uma. Se o lawa i le whao lau. Amen.
Leva o sa. Toca suor, pustisu. Cai, ye. Corta. Compare mai suor cai. Logo passa se. É a cara. Vai. Ya semua moroka. Vai cá, ora, cá na vela. Eu ia que papel. Compare ela. Ora po, ya. Ya, dua mako pa kala kay ngayas. Saya senyo buka. Ya bawa ko pa. Bawa ko pa wa ainga. Nakadore karisia. Bawa maros. Wa ka ko ngafai ngai ba kai. Iko kongo sa mo. Boy kaliu la uko. Fora wa. Mu ma fia maro la kai. Ya ide ang le yo. Mau ada soal fuala le. Dia kemar 5 ya. Mau ada maros your king. Mau ada ko fa fare kuwa. Wa kiu iko kongo le karisi. Mau foi ko figure maros your king. Mau ada uno ko kuwa. Wa ada ka ufainga kongo ka ko ai. Di mai ba singa le ku. Mau ada maros kinga kuwa. Ka fionga ya ruket. Mau foi fa ko kanga ya subabe. Ana nga ka ina. Paro roi ga da roko male ang le yo de ko so. Maru. Fai tu ma ro le o fai tu pa ma le ba ga pa le ba. Be ko ja fa longo la ko. Como le sole o fai o lo fogo, fai mon fogo, ka mon yo mal fai e nga la tu pa como papai como o luego abre la oferta al luego le puede papai por la poiga ai ai vale loco vale ella family como lo de show por favor pero por capa de show ta ko me fai la kai le kwa aku ki fam bole ma kai le kwa lo so sia mo lo ka ma ai ko fo ai ko ko au ka ko ri ko yo ka ko ka ni ku e un fa ba sang ko mari la mo dai ngam pa lo de show ya ele ko ka ka pero ko sa mo le ka ma lo fo ai ki de show malo ka ma lo fo ai malo fa kai de ran ya fa pele ini kila ko le fo le show wa aka fe ngel me fo le fa bongo ile yo me mi lo ba ku lo on fa pele fa lo le show le fa ke ngai ma ko ma fo le wa ma awi ile fa ka ko na ayo awi ti para malo dia para kai meu pau le nganga le show ta ko ai nga ngau ko pa fo mal ko mal boto mama sa ko ni ko ta ko ai ya lo ko ai ma ko ma ko ni male me si o shu sa ko lo ko le ta na bu ya ta ko ko ni ta ko ai ya ko me le ma ko kala i mo wa ko fa mal ka na ba u yo ke le ngai ko kai
O te copa. E aí solo. Ya, agora estou simulando. O te copa, eu que o tua. Ya o que solo foi, pegar o popô, para o fogo da coisa. E aí vai ter foi. E marquei o Kai Samoa. Ya wa. E pai dia gaya suia. Essa kalanga opa. Ai tu me leu o tawa. Eu falo com o povo. E eu quero Tá com o Carol? For you? For you. Nice meeting you today. Very nice.
Yeah. Verjaardag. Hij is kwam. Gary. Even ik hem.
Fala, filho, era o Fábio, o Fábio, o Fábio, o Fábio,
le ko fa ko ia au ala ko ko fa ko ko le ko la ma wa fa ko fa au ia au ia Kisho vai mal ko yo lai na le mo bao ia ai ka mole ko kala au ia te ni ko kala au ko te loko ala ya kamole le tu wale makui me mangao le mapa me mafiki ya ka file ka wala ko ia ita ko ba le ka mu ia ko ia a ko lo no me so le que no to por la agua no pare cuánto oreno ka ba ia ya ko le agua no pa ko ka pa kitu no ya na ku malo dura me le ya wow que to lai que to Diaru koma kai koma ne yas kai ka la bor kau no kai de sama na u kai foi no ro kai na te pi ai se vai ma u ya tu a pe ani la sama ku le kai no
Tau ka ko mukimea. Maka ko ka penga wale pa mo moira so. Ale le wasili ofia na kau kai. Pangia pe un mai ma so mo na. Ire kaere la o ma kuroko. Lea walai o mori aku le ma ku pat kai kere. Ire uso le ma ku kinga. Ya ke ngare foi dea. Tio mai ora o tio. Ya Malaysia kae o sai na ka ku mai. Makai vai ai kan dei. Makai vai uso, makai vai pagar. Levo marca no pie aí que ia. Pero se marca com crack. Aro vai. Desce marca com campo ya. Desce meu coi. Foi cá por que ya. Eu vou aí ele. Olha para a marina. Vamos lá. Pessoa. Buka ya, depois mana? Saboa,
Oleh kuskai kai dia. Yang ai pai semua kau kamai. Ya kau ngaruh pemain dan tuan Nias. Kai ni foi ya kamu kau magai. Foi kaliwa pule upul dia ngofo mau mawai. Ya ipe ni ole ai. O farolo e farolo. Ya. O papel. Olha a má. Olha. Malam ramal bangu foyo. Oi má. Kasih kawa. Olha o apalalau le farolo manau. Venga. Venga aquele cabango foyo. O papel é. O caria le farolo. Marikonga. Mali senengi lea. E iai ka fuafuanga. E foi iai isi me kele ako no ka ainga. O papelea. Iai ko famalia mai fingar malia. Konga. Foi konga. Vai bot. Foi konga. Vai volta. Ya. Mulai mesti kama pambul moli. A ver, ese pusa apa con ese más pusa pisu con tua. Kau falo alo le. Le yeni yang ai con ingai. Ya. Kasih pamaluan sa buhay ito po. Eh mamingwa au pa. Ya pa rualwa. Kai. Ai payo ko mga kulea. Le so tinā ya ke ko se tinā foi vacino ngai ai. Kai tele lava. Ya wo matia au parwan. Ya wo matia le mangu sa lele pa pikia. Ya pa pitanga. Ai. Ai como kala kama hiyo. Tamia tena nikapo. Sanga ko me ba kumilo ko mai lo. Vai cara kabango fai mal falo alo wa ma. Ia le akalia. Ia malanga kumu falo. Au mako para pase pe ia ro sa mako kaba. Ia mako e longa wa umbai foi i maka ko filo ai. Okay. Joka. Eu fui. Eu qualquer hotel. Você já está certo? Oi, Elari. TV One. Solo que Se lo consumo a vedere lì.
Tere, what's it? If I'm here, so I'm here, I'm kako. Yung sa pulisya, yung may pulisya, may huro kako, lalafin niya ay alakuan. Kopi, oleh orang mau di sini. Kopi. Harusnya lah.